kabisa msikilizaji cha dakika 15 na mochinse biri chebono mambe chinzani cha Afrika ya mocha enkayo mugusikisi FM litukune Jumatano ikiwa basi ni Women Crush Wednesday tariki 29 cyumutinyo yo okabire na February asumwako yo 2026. A very good morning akarongo kwalega ni beno mwacho motegereri asichinkwana bona kumanya buri tanganyika garando chegaiga omo manager bwengi ya KCB Rosagia Rwakisi Moroke Obadia Okeri wikiraga studio igotora chikuligire ligore promotion ya genderete ya revision na KCB ushinde na rato chikuligire mwacho motegereri nyuma yo kole road show ene sana sorogongo rwagusi wanotete kuligereria inyuranga mamerani a Safari Rally yani World Rally Championship ngo chakale tarehe 12 mpaka tarehe 15 mutinyugo cha Noro match so ndete kuligerenga ki maite bengi ya KCB yabereke go sponsor mamerani ya singa kintambe oyo no mwako sita I think since 2021 no mwako sita bakale go sponsor naenda mamerani ya na ende no manyete bana tuwere tokogota ibutambe nkoboro mubui chibesa nko egure chikokonyo bungesa bali kogenda Naivasha kwegokia buna tuko tuwaire tukumanyia no takirugwe le account yao ya KCB Gold Savings account bono lero talinje ngokota yimangana yekiagoro ikira igo mu manager monyene Ainda bonta ke tuwarobole musana ekera manager kale gaiga ebintu mbire bikunyalekana ne bintu mbire bikorroba sana so na bonta ke temwaliganie omu manager bwebengi ya KCB Orosagia Rwakisi Omoske Obadia Okeri oikiraiga elinde tochake chingwane. Karibu sana manager. Mbeyama no maralia mbeyama na soko ngaigania. Yes, litanganitiga nkwali bagalia bene asokoro mbiye kwanza. Mbiyere kabisa. Yes. Sendo chena tegerete. All right. Wasonge na ine town ndo chembiyere ya reke mambi. Very nice. Wanakara kwani wano mugusia asabe tasima mbiye bono omoteyo malieta wasoko lemirimo ende tumago chaka chingwane che masema. Mbeyama no MC Dudus una wate wanche ngoro kwa Obadia Okeri wano igando manager KCB Kisi branch nyore jitu akwana na ende na alenga ige round eliende. Yes. Ona alenge nyamire ngakielia na ende nyamira no onka actually nje nkoruga ali no tumagiranga sakurukunga mawawa lakini wana no to kolega wasongo KCB Kisi. Yes. Okay. Asante sana bono nabo tuko chaka chinkoni che masemi kigere kintu tuko lero manager ni promotion ya genderete yibengi ya KCB koro kwa revisha na KCB ushin kero kenda bukura haruwa background information ura monyo motegereri nga kimwa chagete mpaka mukalete promotion uneye nga kimbumbu amate kimubuade na World Rally Championship mpaka mukale go sponsor abantu yani mukaye moko baebiegwa bane moko baebesa ende bagende korra mameranie. Yeah, mbeyama neri swali ligi ya sana KCB yaweire partner nyene enende sana samangana Safari Rally in Kenya umaite Safari Rally yinyole njaringe miaka ya kale nyuma igache gatene na ke na ende njaira na bono bono Safari Rally actually a series yeto kora ya Kenya bono yaigere part of egento kurukanga World Rally Championship yego kolekana chinse chinyinge mono yamanya koero mweli oye mubuyote olekananga ningo mubui bono igase Kenya ene series ya gatatu tutebenge enense ya gatatu yendeke okalekane series entangani ya kolekanete gali France asagorukunga Monte Carlo ya kabire gakolekana Sweden bone ya Kenya egocha kokolekana bono igane egocha kobe ya gatatu competition iyo ya chageto mwaka 1973 ya chirego chana KCB ikarabona ya university chibasi nyinge sana ase rally yekiagera mate Safari Rally ne chigosori na benga buna chigosori so nenchera yebengi ego promote amangana ye chigosori egere abantu bego ki abantu basomanga abandi nakyo yoraga niko baya drive ye nakiakoba kiagera KCB ngo support ye actually chi drivers Safari Rally ye chi driver chi specific. All right. So KCB ya very go support ya series ye asenga kientambe na ende university chibasi nyinge mono chire almost more than 2.3 billion actually kuwechaka chine chibasi nyinge sana yabekira olese ngenchonga aba Kenya banje tego solie nginyorete gato ale ukina MC Dudus. Yes.
actually nalia yarenge tarachi koera twakaba bukireke mambi chinsa 10 chinsa kianda kwenda kurigeria chigari chibona chigwete mbiene chaga itaria kiriga iganyamira majiko imokie buse kabisa so ekenege ntabantu banjete na ende KCB na be ere no mogoko support. Okay. Yes. Igo 2025 mua supported na ende muga sponsor ama mirania yu ya kabisa. Yes. Tima tinga what are some of the lessons chia beta land kurua se Safari Rally ya beta sponsor na KCB especially ya 2025? Very very important question. Actually 2025 rally support yetu akolete na ende partnership yetu akolete na Safari Rally na yarenge successful sana. Na ali actually azitu alenge in terms of abantu bali tu alenge support tu abegete asichi ya machido tu abegete ali na Ivasha chi customer 2593 bache tororo. Yes. Kororambi ntebi aina ali balenga se KCB oka na abanda abange mbache ta abange mono tukaba host ya se series yo tukakore ibintu ebinge ngakie yo ntu akorete nonye no gusimeke mete tugasimeke mete 3200 remember ndaito nyorenga ase process yo gukora Safari Rally ngorire toramangana wa sustainability. Yes. Na green agenda. So rally yebunego cha abantu abanga se bagocha sa monga kitogo kora na endenga environment to ye sustain. Yonto asimegete metenga kiyo chiri usato ni chimia iwere naenda actually to collect ya waste maita abantu naende karabanga barabanga abamo ammo ngo rosi bale waste toro chirende ngoragira bale bintu bunebyo 1200 tons of waste yabete collected esenga kiye ere go sustain environment. So nonyo to support rally naende ngori to lenga environment na kitokora to to ye sustain tema tia seke usio sustain na sustainability na kiekora so weteraga abuna ende egento kende na tebenga success na we egento kikia bete successful sana because ase bintu biritu abegetenga aba tegereri baito ne customer cha KCB promotion yenga nko bwabale nabo babweta actually buna bono musubati naro bwete plot ali vipingo Mombasa musubati actually plot yarenge value ya egere milioni 3 nere no musubati wali kurukunga Joan na Jeruto kurwalia Kitale nero bwete actually plot yeyo ali vipingo cost nyombe ne yaye enyo plot iyo ne yaye na bago kora bunata gete na bakwagacha yarenge plot lakini value yarenge milioni 3. Okay. So ero ne plot yarenge kwenye tiragacho. Correct. So nabora nyore bwagachire bono ose uligiri mbinu ndekalengana ikiagera nabwo tubusibole nare bwo kora bunata gete once yabwire nabere. All right. Bono timaite manage ligiri ya 2026. Ekarana rako na kuligiri chibesa chebeta spent in 2025 na 2026 na rochenga chira ni rense bono nchireira nanse naendo mate ebengige koligerelinga kolengana ne series yebunere costing akiere na ende remember bono igango na tole mangana green agenda so na boto wake sabu ngambinto kitora keye egere umate buna mogotumeka chiba chinyinge saa zingine na ende ngo salimole environment mono so wikamwake sabu ngaito ko reduce ebinto gete erali quality erali take koira nanse lakini to preserve environment to conserve environment so environment conservation ni kintu kiri kia muhimu sana ase KCB na kigako geranga asomwa ko chibese chibunoro chitogo chispend igo inchirinse actually nabo chisaine korani erari eyo goikere na endo maite na ende keromoko chakera libu nese ngenyo nindu tole the main sponsors abande mbale bakuri bate ya egente keneki yatigana into tueso iyo so kwanyoranga ya bere rais. Okay. Yes. Asante sana dima dinga ya 2025 kulengana mna mwaro beretie ni ya 2026 bina mwaro beretie kero koligere in terms of planning ne bintu binde ne lioroche kero kende ya twalire ya irire chingaki chintamba ka soko yibanga chinga kyo mategente ke tali tukoli mageko bangwa kenegento geko bangwa asenga kiere ntambe so tingote yabanga ne irete gosema tukomange gosikende bunekyo okobanga basically buna twakorete eri ya 2025 ne bango ya 2026 tayari ya chagete kera KCB nere ntoisane getenga rally championship yekerere Kenya ni ndutoko ye sponsors the main sponsors so gobanga wa chagete gabo kegera chitali kinchi amanyekanete mapema sana ngandi go chikoba
na ende ndo chenga na waya bangire buya te ntingo te banga ende nere ya irete chinga chintambe mono ko yebanga lakini yebono ya 2026 igoto yebangete buya mono na ende to include customer cheito yes yani ngabacheime totaite ko ba experience yekana kabra bunga abande to barusi no engusi iga ande onsi asebare egera bagenda baike gali na ibasha barole na barabuo chigali echinonya nchiracha guzimya ke yabono torole gali na ibasha nganga kichigali chichikominyoka chigosori echichingia ekero kurigiria anyway yego se chibese chie mubangete ko jigo spend ase safari rally ya 2026 ngaki is there way mochi bagete yes mbiamono sana se 227 million yechitogo chigo spend ase rally ya Naivasha chibesa chinde nchire chikogenda guchia samangana planning amangana promotion unabono igatorega igatogo tebya bategereri baito bategereri ba KCFM bamanyenga igentekenkero yes chibesa chinde nchire chikogenda ase advertisement chibesa chinde nchire chikogenda ase chi drive anto what chi drive KCB ego sponsor now specifically egari chikali chabo into togo chirosia na kibako beka mabuta chitaili chabo na kibako nyora bamanya kogenda go compete okay ine nchere ya moba ebyo kogenda nenchere ende na endere ya muhimu mono na ende entekene mono kya gera guchina chaga yes ngelinga chibasa chine na ende nchere tobegeta saba tegereri baito bako win chi ticket kogenda ga iga bako win chi zawadi buna bona iga actually into bwate enyomba one bedroom apartment yako chikoba woni ngagete nto yekwanira una tokonya guska yes aba tegereri baito na aba customer chito cha KCB nimba tebinga ncheraki bara participate yegere banyare ko bua eza wadi ye nyomba ya apartment ya yemo ekale bedroom ya mo galia Nairobi nimba tebinga ngai na ndenga kioko yewini okay yes. Manager kero tukuna kurigiria the National Consumer Promotion yo mwaka uyo yes. In this case want to kwa revision na KCB yes. Mangana mamuhamu na araliaya amangana mamuhamu na alinga igonye genetenga igominetenga nkiekege chiko kobuwa gosena kiominete kegero maitento bwa the themes na bokonyoranga mu bwate birengagete yes. Inubune bengi nkimutagete wa achieve at the end nkimutagete nonye no motegereri yakore you see yes kegera banta bange bamaitenga ki KCB maite go dine chibesa yes. Ni chi account ni bintu bune bintu bone kerenga kino ngere kegera you cannot just support go se sponsor safari rally bosaigo that is true ekerenge kenene ande neli swali ligi ya sana msidudus ngelinga igototagete chi customer chaito na ba Kenya generally abagusiye ba minto bakore gendo tokorokanga savings omanyeta se korwa se masoma ya economics igagoteba nga egero nyare gokora igento geta sobogima totebenga no taite gokora project gete gose no mugondo gito taite kugura gose ne nyombo taite kwagacha gose ne biashara gito taite gochaka uikori chibesa nene kabisa chi economist chi goteba uranyore chibese chi no gwetera ase savings ina rinjere ntangani na ende ya raisi mono na ende nene nyumotara chikori gose ne loan yo gochake biashara gose yo kugura nyomba gose ki goikokore savings so ingarali mwamu na kwa bori ase promotion yeyo mwako yo ne linga igotutaite goteya bantu baitonga ya save chibesa ikaruwa save chibesa na bokonyoranga waikire ganga gete egero manya konyara gokora kerikende yonsi otagete ne banga no kugure nyomba ne banga ne fees obangirite miaka gete ne banga no bulimo ne bane gari project ende yonsi oraga ne gokora ikinekio gentekenene kabisa KCB ligereti ase omwaka oyo okay yes asante sana mbali na savings yechi kera savings na botoko konere gento buna money market fund ni bintu binde binge so apart from, yes yeah mbali nabo nade ekirengankiriki again taken basically no go build savings echo egere buna nate abantu banyare ko ba financially empowered yes gokora ebintu in this life to banga no muntu gusabirira nga nkonyerero keganje kirikia okobeka besa nkenkenke wagachegere amatuka gocha onyorenga no bwate kende nayo gokorera kende uragure no ene ngombe yes ngomba gukwana igoro ye muntu kubwe nyumba ali Nairobi yes. One bedroom yes
chira kimutaka kubuge nyumba nende ngakimokorete nyumba ime mbia mono sana ne liswali ligia inyombe yege